Amaina gange bandheta Mary. Nafumbirwa nge nga ali muto n'omusaadha wange, twafunayo abaana ababiri. Abaana abo baatuuka awantu baafunamu obulwaire, ng'engeri y'okulya n'okulabirira nga tikumala. Omusaadha wange nga anhwaku omwenge, nga ayasaakiraku n'abantu enku, naabona nga obufunanizibwa bungi bwira ku saidi yange, nga sinyala nasobola sengene khulabirira abaana tawe. Oti abaana batuuka awantu nga betakisibwa kufuna treatment ebaidhandhaba aye nga temala. Batulakira kubatwala mu idwaliro aye nga tusira akasente ako, omusaadha kafuna aba nga anhwa omwenge. Kale nafukisaku kumukoba ndi muna funa akasente ako tweyongere kutwala abaana mu idwaliro, nga kale nga tasobola. Yasalawo kunumukaku naidhaku eno ku musana era bananirisa, bamba kunanirisa kungi, bawa abaana treatment. Kalepu nga yali yasimba ebikere, Betty nga mulwaire wa mutima, era nga bwidhandhabi no mu Uganda ku Betty bwali nga buzirawo. Musana yateekateeka kumutwala Isirairi, yafuna treatment era yawona, bamwisa, yatandika okusoma, buti yaterera azira buzibu. Kalebu yena yatandika okusoma, yena bamwidhandhaba, buti saawa eno ali mu isomero asoma. Zeena tibandekerera era basigala nga bamba zeena skills, natandika okweka. Saawa eno buti nafuuka omukozi era nsobola kweyemeresaawo ng'omukyala, nsobola kwesasulira enhumba, nsobola kuyambaku abazaire bange, era nebaza Musana kubanga atendekuliire, eyemereire ninze mu byona byona kufaawo. Era omusaadha bwe yabula tairangamuku kuboneka, aye Musana njebaza lwebyo byona byona byebaire nga enkolera. Ndi mukyala wa maani, ninze Mary Musana, nsobola kwebesaawo ngola bya skills, era ndi mukyala wa maani ngolanga bino byenfaire.